Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi plơi pla ƀuôn sang anih tơjĕ hăng tơlơi mơđung tơlơi yet lĕ anai mơtam mơtam kơ rĭm čô ayŏng adơi met wa plơi pla tơdŏ anih jưh, ƀơi anih lŏn čar Thái Lan anai. Yua anŭn ayŏng adơi ah, plơi pla hơget ta dŏ ƀơi Thái anai hơget ta kiăng. Yua mơ̆ ta dŏ pơ Thái anai ta kiăng tơlơi mơak ai ƀơi tơlơi Thái anai hmâo. Ta dŏ pơ Thái anai lĕ ta kiăng hmâo tơlơi mơlaih. Tlaih pơ anai nao, tlaih ta biă ta pơ nao ngiao, kah ta hmâo tơlơi hơdip, ta thâo mă bruă, thâo gum gôp, thâo prăk kông ngăn, thâo djru kơ ană ƀuôn sang Dêga ta. Tơdah ta dŏ ƀơi Thái anai ta hmư̆ arăng hiăp arăng plư. Arăng lĕ gih dŏ ƀơi gih anai yơh. Arăng či trŭn mă bruă. Anŭn pap ñe met wa. Tơlơi anŭn lĕ, jing ta lĕ hăng cộng sản. Cộng sản lĕ ih thâo laih, cộng sản ñu ƀu kiăng ôh ih tơbiă pơ ngiao, ñu kăn kiăng lĕ ih dŏ păt ƀơi anih lŏn čar dih, ñu huĭ ñu rŭng. Ñu kiăng mă hĭ ih, pơkơtlưh hĭ ih yơh, kiăng prŭng hĭ ih yơh, ñu kiăng grăp mơnit mông. Yua anŭn tơlơi kơnuk kơna đảng cộng sản anŭn. Pơ ta pô ƀuh laih, ta ƀuh mơ̆ng anai pơtlon met wa, rĭm čô ayŏng adơi plơi pla ta mă mơ̆ng Campuchia. Ta ƀuh lu ayŏng adơi ta hơnai lĕ, ta ƀuh hăng huĭ đơi kơ Yuan ta mơ̆ng anăn Yuan, ta huĭ yơh. Yuan ta thâo laih, Yuan ƀu hmâo hiam ôh. Viêm mơthom, rơkŏm viêm mơthom ñu lĕ hiư̆m pă, eo kŏ, eo čŭ, ƀơ̆t kôi sel. Samơ̆ ta lĕ abih bang bruă ñu ƀơ̆ng tơkuih, samơ̆ tơkuih lĕ ñu ƀơ̆ng abih, kah arăng yua hăng ñu, ñu ƀu khơi ƀơ̆ng tơkuih ôh. Arăng či yua kơ ñu, ñu yua ñu djai tơlơi prăk mơ̆ng kơ Yuan. Ih ƀuh lŏn čar tar ƀar lŏn lan, hơget arăng kiăng čĕ čar Mi. Čar Mi ñu čum abih phung djuai mơnuih. Samơ̆ čar Mi ñu yua mơnuih mơ̆ ñu yua anai jơm pô anŭn thâo ngă ayăt dŏ gah. Tui hơnai mơi dŏ pơ Thái anai hmâo ƀơi anih ñu yua văn phòng cao ủy Liên Quốc anai lĕ. Hiư̆m pă, Yuan hmâo mơ̆ dịch anai yơh. Jrai hmâo mơ̆ dịch, Đê hmâo mơ̆ dịch. Anai pơnah lĕ kah hmâo. Yua kơ lĕ, yua mơ̆ ñu dịch kiăng ta kơ ñu kiăng hmâo, ñu mơ̆ blang kiăng tơ̆ng tơlơi găl tơlơi phiăn, yua ñu huĭ mơ̆ kơ arăng. Yua anŭn đa hlâo dih, mơ̆ng hlâo dih, ayŏng adơi plơi pla ta dŏ pơ čar Kur anŭn hmâo hơdră arăng trŭn. Đa lu lĕ đa kơ Yuan ƀu kiăng ôh. Đa lĕ kiăng dŏ, mơ̆ng hơdră mơ̆ng rơngiao dih pơtrŭn, đa kiăng dŏ ƀơi anŭn yơh. Arăng anŭn mă tlah kơđi kơ ană ƀuôn sang Dêga ta. Samơ̆ tŏ mơ̆ng 2004 truh pơ anai hiư̆m pă ƀu. Tơm pluh thŭn. Anŭn yơh. Anŭn hơnai dŏ ayŏng adơi met wa plơi pla. Ta kiăng lĕ lung sĕ anŭn tơ mơ̆. Hmâo. Ih thâo ƀing dŏ kơ hmâo ƀiă ôh, tơm tuh kơ mơnuih, tơm ƀâo. Lu mơ̆ mơnuih klĕ. Yua hiư̆m pă lĕ, yua ƀu năm kil ôh či. Tŭ anai hơdip kơ arăng čem tơ mă ih mă bruă arăng ƀu thâo, ƀu thâo, hiư̆m pă tơlơi lông lăng đa arăng kơ ih hră hĭ klĕ. Đa arăng cưỡng chế tơ mơ̆ đa. Ép buộc mă klĕ čăp. Ta mơ̆ teh tơ mơ̆. Pơ ƀing thâo mơneč ƀing hiư̆m pă. Ñu dŏ kơ ih hră. Dŏ kơ ih hră anai hiư̆m pă arăng pia anai čar Mi dih. Anŭn lĕ yua anŭn ƀuôn sang. Đa ih kiăng thâo ih ƀuh yơh ƀing nao pơ čar truh čar Mi dih. Pơ ƀing dŏ ƀơi klĕ ƀơi Kur hiư̆m yơh. Ƀing nao truh pơ Mi hiư̆m yơh. Yua anŭn tơlơi mơ̆n đung anai lĕ, mơtam mơtam mơnuih sa kiăng rĭm čô, kơ met wa ayŏng adơi plơi pla ta, ta đuaĭ rĭm anai yua hơget, ta đuaĭ kiăng mơñi. Pơ ta đuaĭ truh laih, ƀơi ta kah lian anai hiư̆m pă hơget ta kiăng, ta kiăng răm tlaih. Ta kiăng răm tlaih truh čar rơngiao hơget ta kiăng dơ̆ng, čar rơngiao ta kah ta thâo mă bruă. Wơ̆t ta thâo mă bruă, wơ̆t ta hmâo prăk, ta djru kơ ană ƀuôn sang, lĕ tơ khrâo gum gôp bruă. Anŭn kah ñu thâo jing. Tơdah ƀuh thŭn dŏ ƀơi anai, ƀuh thŭn dŏ ƀơi anai tơlơi anŭn yơh. Ñu tŭ ai tơ. Yang hrơi. Thâo mơnuih ta tơguan yang hrơi. Samơ̆ yang hrơi ñu thâo tơguan, thŭn ta thâo ñu tơguan tam, ñu thâo. Ñu dŏng ñu nao pơ thŭn Thái. Ñu dŏng ñu tơdu hĭ yơh, tơlơi čang rơmang anŭn. Ñu dŏng kah hră ih đaŏ kah dih kah anai tơ mơ̆, ăt tơdu hĭ, lŏ dŏng sơdu tơdu hĭ, wơ̆t tơlơi đaŏ wơ̆t kơ bruă ngă tơdu hĭ. Yua anŭn anai hơdră mơ̆ng anai pơ anăp brơi rĭm čô met wa, ayŏng adơi plơi pla ta, brơi ta thâo. Ta đuaĭ brơi yua hơget. Tơdah lĕ ƀuh ta huĭ kơ Yuan. Yuan ih kiăng nao pơ ñu, ñu kăn kiăng ih lĕ. Yuan lĕ hiư̆m pă, ñu bruă ñu, ta bruă ta. Anŭn ñu ta dŏ ta huĭ kơ Yuan plư, ta pă ta huĭ, ta dŏ pơ Mi dih. Ta huĭ ih Yuan plư. Yuan tuh nao prăk ih anai, Yuan ngă kơ prăk ih anai, hiư̆m pă. Ih nao mŭt hĭ tơpul ñu. Pơ ta dŏ pơ anai hiư̆m pă lĕ Yuan plư, Yuan thâo yua ih mơ̆. Yuan thâo yua ih ôh. Đa đa hmâo kơ mơ̆ ayŏng adơi plơi pla ta lĕ. Ƀuh đưm đă hlâo dih mơi arăng plư lĕ, gah Yuan lĕ. Đa đa lĕ hiư̆m pă, huĭ ta hmâo anăn ta mơ̆ng Thái anai lĕ huĭ arăng pia kơ lĕ Việt Nam. Mơ̆ng pơhiăp mơ̆ng Mi dih anŭn. Brơi mơi mơtă brơi abih bang ayŏng adơi met wa plơi pla. Ih dŏ ƀơi Thái ƀu djơ̆ yua ih hmâo anăn ôh, ƀu djơ̆ ih hmâo anăn ôh, ƀơi ih hơgăm. Anăn ƀing Việt Nam thâo sel đôč anai. Tơm tring ta dŏ pơ Thái anai. Tơm čô, tơm pô kơ mơnuih ñu thâo. Yua kơ ñu thâo, kơ ta mơnuih, ƀơi anih lŏn čar Đêga adih. Tơ plei mơi tơm čô. Anŭn yơh, tơ yơh, pă pô sang. Plei rơbai kơ pô. Đuaĭ truh pơ Thái anai. Tơ ñu thâo danh sách ta, ñu thâo yơh. Ñu thâo anăn, thâo plei, thâo kơnung. Tơm čô ană biă ta, ñu thâo. Pô mơ̆ rô ñu plei mơkŏn dơ̆ng, plei Dap. Leh dơ̆ng plei Mun tơm čô. Plei Thai tơm čô. Plei Kơnong tơm čô mơ̆ rô ñu. Kơ hmâo abih yơh. Kơ thâo. Ta lĕ lah huĭ arăng thâo anăn ta, arăng thâo abih yơh anăn ta. Anŭn tơlơi ta ruă ruê anŭn lĕ anŭn ta anăm hmư̆ ôh ƀing dŏ pơ rơngiao tui kơ ruă ruê lu mơ̆ ayŏng adơi ta pơ dŏ pơ Thái anŭn ƀu ƀai. Ƀing mơ̆ng Mi dih kiăng ta ngă kơ anai lah, ta hmâo kơpul, ƀôdah hơget anŭn arăng brơi quốc tế ñu brơi yơh. Anŭn ñu brơi ta thâo. Quốc tế ñu brơi lĕ brơi ƀing rơngai, quốc tế ñu brơi ƀu djơ̆ brơi ƀing tơnap. Tơ kơ hmâo mô tô hla kơ rơ̆ bĕ, brơi ană ƀôn sang ta thâo. Pơ Mi dih arăng brơi tơlơi rơngai. Tơlơi jơnum, arăng črăp djă hla kơ mơ̆n anai. Anŭn yơh. Mơ̆ng anih văn phòng arăng hmâo hla kơ mơ̆n. Lĕ djă hla kơ rơbet arăng hlian. Hmâo tơlơi dưi mơ̆ arăng. Samơ̆ ih mă kơnuih anŭn, ih rơbet tị nạn ƀu djơ̆. Kơnơ̆ng čar mă anăm ih soh tơlơi phiăn. Ih thâo lĕ ih mơnuih tị nạn, ih ƀu dưi Yuan pia tập trung đông người dih. Ƀu dưi pơrŭng phá rối arăng anai. Ƀu dưi kơ tơlơi ngă lŏm ta tơlơi soh ƀơi lŏn ala čar ôh. Ih jing mơnuih dŏp. Anŭn yơh tơlơi ƀôn sang. Ih khŏm kơdŏp, lĕ mă bruă ih khŏm kơdŏp djơ̆ hăng rĕ hăng tơlơi UN mơnuih Liên Hợp Quốc kiă kriê. Tơdah ih lĕ ui, mơ̆ng Mi rơngai lah hmâo tơlơi dưi lah, kâo djă hla kơ mơ̆ kâo. Ƀuh pơ Mi dih phiơr dih par dih hla kơ hăng glông anai, ih đĭ phiơr dih par hăng, ih kiăng par hăng glông, ih dưi mơ̆, ih chấp nhận, chấp nhận ôh. Ta hăng ƀing Mi, Mi ñu kơ pha ria. Tơlơi pơhiăp brơi ta thâo. Met wa ayŏng adơi plei pla ta ñu pơhiăp hiư̆m pă. Dưi yơh ta hmâo tơlơi dưi, dưi pơ Mi, tơlơi rơngai pơ Mi, samơ̆ pơ ta hmâo. Tơdah ih yua tơlơi dưi anai hiư̆m pă, ƀu hmâo pha ria lăm mơ̆. Prŏ hăng mrŏm. Mrŏm ƀu ruă ôh, prŏ kơ ruă. Anŭn tơlơi pơhiăp ƀing ñu mơ̆ng Mi, ƀu hmâo huĭ ôh. Ta anai yơh huĭ. Huĭ kơnuk kơna Thái mă, sa. Ta plai biă huĭ kơnuk kơna Thái. Huĭ kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, ƀing ñu biă, ƀing arăng tlĕ mă ñu biă klĕ ih. Mrô sa. Dua, ih huĭ kơ Thái, ih ngă soh tơlơi phiăn công an Thái mă. Ih ƀuh yơh. Pơ ñu mă, ñu biă nao krư̆ ih, IDC. Yua tui anŭn yơh kơ ta ruă ruê anai lĕ, abih bang ayŏng adơi plei pla ta lĕ anŭn. Kơ tơlơi arăng thưr, ta lĕ, đa lĕ, pih pơ Mi dih brơi rơngai lĕ kơ ta, ta ƀu kiăng klĕ, ta kiăng nao. Ƀu hmâo pha ria mơ̆ ta ƀu pơkôr dih. Ta ih lăng bĕ, ƀing dŏ pơkôr hlâo dih, thŭn 2002, thŭn 2003, thŭn 2004, ih ƀuh yơh, ayŏng adơi met wa. Hlơi ƀing kĭ hră hiư̆m pă, arăng či biă đuaĭ. Samơ̆ yua hơget ayŏng adơi plei pla ta brơi nao thâo, ană tring plei pla ta thâo. Đưm đă ră hlâo dih, ayŏng adơi ta hmâo lu ôh pơ Mi dih, hmâo mơnuih ôh. Ƀu djơ̆ tui anai ôh. Tui anai lu ayŏng adơi plei pla ta. Plei kơ pô hmâo mơ̆n. Nŏng kơ pô hmâo mơ̆n, nŏng pơ Mi dih anai. Ta ră tơña hiư̆m ră lĕ, ta tơña ta, ih phỏng vấn ƀơi UN ta, msĕ mơ̆n. Arăng tơña hiư̆m pă, ih hmâo mơnuih, người thân ih nước Mỹ mơ̆ hă? Tui đa lĕ hmâo đa pô ama ñu, anai yơh, đa met ñu, đa ơi ñu, đa nŏng ñu, đa ană ñu, anai pơ Mi, ñu khai hmâo. Rơnŭk hlâo kơ anŭn mă mơ̆ng thŭn 2001, ka hmâo ôh. Kơčô biă mă thâo đôč. Anŭn yơh hmâo 100 čô, 200 čô anŭn. Hmư̆ anăn biă mă thâo đôč ta ur krao. Samơ̆ truh pơ Kampuchia UN tơña hiư̆m pă. Čô lĕ Sar Kơk, čô lĕ Sar Kơk, Sar Kơk anŭn. Arăng brơi nao abih yơh. Anŭn yơh. Anŭn yơh ayŏng adơi plei pla dŏ Mi ƀuh kơ truh yua anăn biă mă thâo lah. Truh anăn biă mă thâo. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh, triă pơtlon dŏ arăng rơmă bruă anai. Brơi thâo pơñen kơ lĕ anai met wa. Biă mă thâo mơ̆ kơ sat lĕ yôm, tui biă mă thâo tui kơ ƀuh ƀơi anih Kampuchia kơ hmâo lu, ƀing pơplei lĕ yua mơ̆ kơ kâo. Ruă ruê kơ bruă ƀing dŏ ƀơi Kur yua hơget klĕ đa klĕ đa nao. Yua pă, yua hmư̆ hiăp pơrơngiao. Hiăp pơrơngiao ƀu brơi nao ôh. Dŏ ƀơi anŭn yơh. Arăng či blơi phao. Laih dơ̆ng arăng či pơkra tăm yơh păt klĕ lŏn čar ta rơngai. Dah kơ rê pơ anai hiư̆m kơ anăm păt klĕ dơ̆ng. Anŭn ñu pơhiăp ñu pă ih ƀuh. Kơ tơ̆n ñu kiăng ta djai. Ñu ƀu brơi tơbiă pơrơngiao kiăng tơgrăng tơ ñu yơh. Ñu kơ lĕ, abih bang ayŏng adơi plei pla ta pơ Mi hŏ. Ƀiă mơnuih Yuan pia đa số thành phần anŭn, tŭ ngă, tŭ mŭt mač kơ ayŏng adơi ta. Ƀing ñu tŭ kiăng ngă kơnŏ Yuan ñu mơ̆ ngă thông tin anŭn kah. Ñu tui prai, ñu tui mơit nao kơ čar Việt Nam. Laih ñu ƀơ̆ng prăk dua gah, prăk Mi ñu ƀơ̆ng mơ̆ yơh. Laih prăk cộng sản ñu ƀơ̆ng mơ̆. Ih anăm pơmĭn ôh kơ tơlơi ñu pơhiăp anŭn, anai ih ƀuh yơh. Rĭm ƀôn sang ta ñu pơrơmut kơ bruă Dega ta anai. Ƀing ñu ñi kơ ta, tơm tơlơi mơ̆ pơhiăp anai ñu ñi kơ ta. Ñu mưč mă. Ƀing ñu ƀu brơi ta nao ôh. Ih ƀuh ñu ñi hiư̆m pă. Kơt tơhiăp tơ ñu, ƀôdah kơƀah thơ ruă ruai hiư̆m pă. Ñu lĕ. Hlơi iâu kơ nao pơ Thái anŭn, hlơi iâu kơ nao pơ Kor, anŭn ñu lĕ. Pơ ñu đưm đă hlâo truh pơ Mi, hlơi iâu ñu. Anŭn lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn kơ tơlơi mơ̆ pă anai lĕ abih bang ană tring ƀôn sang, tơ ih anăm hmư̆ tơ ñu ôh. Mrô sa ih lăng khăp sang anŏ ih mơtlaih ih pô hlâo. Anŭn kơ ih tui khăp ană ƀôn sang. Pơ ih pô ka ƀu mơtlaih hiư̆m pă ih khăp. Ƀu djơ̆ khăp mbah ôh. Tơlơi đaŏ mơsĕ mơ̆n. Tơlơi đaŏ khŏm hmâo bruă mă. Tơdah ih lĕ ôh, đaŏ, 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 ƀu hmâo bruă mă kơ tơ yua, tơlơi khăp ta mơsĕ mơ̆n, khăp, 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 khăp ƀu hmâo ană djru ôh hiư̆m pă. Khăp mơ̆n anŭn, ƀu hmâo ôh. Yua anŭn ta ră anai ta tui ĕp kơ tơlơi rơngai. Tơlơi rơnŭk rơnua tơbiă. Anai lĕ dŏ tị nạn, ƀu djơ̆ tui ngă kơ tơlơi mdrŏng sah ôh anai, mơ̆ anai mơ̆ dua. Kăn tui hmâo prăk pioh kơ ană ƀôn sang lơi anai anai. Hiư̆m pă ta pơmĭn. Ta tơkeng tlung arăng đưm đă hlâo anŭn mơ̆n. Hơnai ih ƀuh laih arăng ngă kơ ta anai. Jrai plư dơ̆ng Jrai mơ̆n, Đê plư dơ̆ng Đê mơ̆n. Yua kơ lĕ. Kŏ ñu Yuan ñu kiăng ngă ta tơ anŭn yơh. Kiăng ta djai, kiăng thâo yơh ñu hiăp hăng arăng. Tơpul hăng Yuan ñu plư kơ ta tơ ur krao ih ƀuh yơh. Ƀu ayŏng adơi ta ƀuh laih tơ pơ Thái anai ƀuh yơh. Tlut tlung arăng. Kiăng ih dŏ sui. Kiăng ñu dưi mơ̆n ñu huĭ dŏng prăk arăng. Ñu ƀơ̆ng. Pơ ih tơbiă hĭ tơ ñu ri ha čô, biă anai pơ Mi, ri ha čô, biă anai ñu ƀing ñu tŭ jum hĭ ta, ñu ƀu lañ hĭ ta hiư̆m pă. Thâo mơ̆? Thâo ôh. Ñu thâo mơ̆ ƀơ̆ng prăk anŭn. Ñu kiăng ih dŏ ƀơi anai sui. Kiăng ih djai ƀơi anai sui. Ñu mơak yơh pơ ñu pơ Mi dih. Tơ anŭn, ñu kiăng ƀơ̆ng ngăn tơ anŭn, ƀơ̆ng prăk tơ anŭn, nơ̆r kâo pơ khối anai, đa ruă ruai tơ anai, ñu anai ană ƀôn sang mơi lah, tŭ juă tơlơi đaŏ, ñu djai hĭ yơh. Pô dih ri, anŭn djai pô dih, ñu djă prăk ih. Ñu nao kâo prăk, huĭ dŏng prăk. Đa kiăng gum gôp prăk anai, gum gôp prăk anai. Mơ̆ ih kah ñu thâo gum gôp. Tơ mơ̆ ih pơ Thái ñu thâo gum gôp ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ ih kah ană ƀôn sang tơpul khua. Mơ̆ ană ƀôn sang kah ñu thâo ngă khua. Mơ̆ ană ƀôn sang thâo ngă khua. Anŭn ñu ƀôn sang. Anŭn Jrai New Free brơi abih bang met wa khŏm ƀôn sang. Mơ̆ mơnit mông dơ̆ng, mơ̆ đu đĭ kơ tơlơi yơh lĕ, ană ƀôn sang Dega anăm čŏk či lăt ôh. Hrơi hlơi hmâo mơ̆ng điện thoại mơ̆ng tơ ƀơi Thái anai, ta lăng kơ bruă, thông tin kơ ha tơlơi UN hmâo mơtrun kơ hrơi anai kơ tơlơi bruă mă kơ tơpul Liên Quốc, ƀơi anih trại tị nạn anai lĕ brơi, anih tị nạn ƀơi Thái Lan anai lĕ brơi ta thâo, mơ̆ng cập nhật thông tin phrâo nanao. Ih ƀing ih kơ sem lăng kơ lai. Samơ̆ kơ kâo đăng kâo, anŭn kâo chia sẻ kơ mơ̆n kâo lŏm hĭ ñu kâo lăng ƀu găl ôh. Anŭn rĭm čô ƀôn sang ta anŭn, ƀơi Thái anŭn hlơi hmâo lai anŭn brơi ta kơ sem lăng nanao yơh kơ ta thâo tơlơi diễn biến hàng ngày kơ bruă, kơ tơlơi ta tổ chức anai, met wa. Anŭn mông anai Jrai New Free bơni abih bang, met wa kơ ƀôn sang khăp ing, hăng tơlơi mơthưr. Kâo ruai tlaih čun tui anŭn hlơi thâo hluh, ƀôdah ih pơmĭn mă, hiư̆m pă bruă kơ ta kiăng, bruă kơ ta ngă, ta anai ñu hmư̆ arăng pô dih pô anai ôh, hiư̆m pă tui ngă pơtlaih ta pô bĕ, hăng tơlơi yôm abih bang met wa. Bơni abih bang ayŏng adơi met wa khăp ing.